Lai dong dida si Rahel na so tubuan anak ibana di si Jakob. Mangiburu ma ibana di hahanai, didok ma tu si Jakob. Patupa anak diau, molos sawadaw mate mau. Jadi tarimas masih Jakob mida si Raheli, ayaw do gua sikat ni debata, da ibana do tumiyo pagbuhay ni buktian mi. Alay na si Rahel ma, ida ma, di ga diku si Bilha. Iba na matopot asa ditubuan apu aku. Asa ditubuan tu apu aku kami magudi do ko tau maghite siya ni ibana. Jadi di leon ma tu iba, jadi leon ma ibana, jadi di leon ma tu ibana si Bilha gading nai, ba jol mana gabi topo si Jakob ma. Jadi kabe-kabean masih Bilha jala ditubuan anak sada di si Jakob. Ngini nas si Rahel ma nung ada potan mau di bain di bata. Ditangi ondo suaraki jala di leon diau anak sada alani di bain ma goang nasidan. Dongi tu magam harawan Mose si Bilha gading ni si Raheli jadi jala ditubuan anak paduan di si Jakob. Jadi nasi Rahel ma ake paksi angguton ni debata upasi angguton do dahahangi game mo nangau jadi dibain ma goang na si Naptali. Jadi dong diira silia nunga masot ibana mangit tubuh dibuat masih silpa gading nai mangaleon ibana tu si Jakob bahin jol mana asa ditubuh si silpa gading disiliai anak sada di si Jakob. Asa ditubuh si silpa gading disiliai anak sada di si Jakob. Tung ini nasilia ma lungago tuai jadi dibain ma koak nasigat. Dungi ditubuan si silpa gading ni silai arak paduau ni si Jakob. Jadi ni silia matuak ya tong ay paghatuau ni aka buru-buru imau. Jadi dibayan goang na Asher. Dungi dinamasa gotilon lau masiru bentu badian kabeju paksa ma aka rudayan bay dogma ditongani hauma. Jadi dibuat tu silia inanai. Dongin na silia ma, dongin ni si Rahel ma madok silia, waleo na ude basiat aka dudai mi anakmu. Jadi na silia ma madok ibana na hurang dope huoa di roham binuat bi rohani sinodoki. Do aka dudai mi anak ki na buat domu. Jadi na si Rahel ma atong di labung mo maibana morong sabong inon adi niyak ka dudai mi anak mi. Jadi dong buli si Jakob sian haruma bor dari nai. Itomu temu silia ma ibana ni nama. Tuau do horo. Ay nunga hutoro ali ni aka dudai ni anak ki. Jadi rak modom nasida di nasabong ini. Dungi dangion debata masilia. Gabe-gabean ma ibana. Jadi tubuat anak palimahon di si Jakobi. Jadi nasilia ma nunga dion debata upaku ala ulion ni ga dikutu sinodoki. Jadi dibain magoang na si Isasak. Dong itu magam haruan Mose silia. Dong itu alai dingok debata Mose si Rahel jala ditangihon pangidohan na. Dibuka mabuktian nai. Jadi itu magam haruan ibana. Jala ditubuan anak sada ni nama. Nunga didai debata hauraoku. Jadi dibain magoang nasi Joseph ni nama. Sa ditabay Adonai matuau anak sada nari. Jadi dung ditubuan si Rahel si Josephi. Nin na si Jakob ma madok si Laban. Pabokhat maau asalaw tu mo inganaku do tanokku leon ma akajol maki do aka tubuku akan nahu samoton siya kamu asalaw ay riboto hamu do pagulaku nahu pangulaoni hamu. Jadi nin nasilawan mamadok ibana se maguli mau mangido asini roham. Ay patag do ditadaro haku nau di pasu-pasu Adonai au Allaho.
Bohoi tua upam sili horoku nina dongin na si Jakob matoki bana hamu pe dipoto hamu do pagulaku di hamu do jadi di pina hamuna sale dengau patuge hon. Ai otik do adong di hamu tagan sogo au nunga bancara gabedeak jala di pasu adonai au makite sian dau. Otpe sa di hari pe pangulahonoku do hot isi ni bagasi jadi nina silaban ma atong aha malehonoku tuho dongi nasi Jakob ma dang manang aha lehonon mudiau molo di patu pahamu hata kuntuau ulahaku ma namagmahan pinahan munai polusok kuma sadario sude penguan ni biru muna bapa polik hamu masih ani sude pinahan namaritik dosi gading godi sude na birong siat aka anak ni biru namaritik dosi bolong siat aka hambing pe ima gabi upaku asa hatiku kaki tumidang yau sogot ulogo hamu tumikir upaki sude naso maritik jala naso si bolang siat aka habingi jala naso birong siat aka anak di biru natin nako mai molo diau jadi nasilawan ma atong songoni mani dok ni matutu atong songonani dok ni atutu dungi di papulak ma dungi di papulik ma dinasa diri habing tugal na akan namaritik do aka sibulang godi sude habing boru akan namberitik do aka sibulang sude akan namaksowak na botar do sude na biru si aka biru dungi di pasahat matu tangan ni aka anak nai dungi di bahin silawan ma pagtuluwagian holak kolang na do si Jakob asa di pagmahan si Jakob ma unguan biru ni silaban akan tadingi alai dibuat si Jakob madakan ni haumeang do atung mangan do adurpak jadi lakati magulot dungi di papiak kun madaka akan nani lakatan nai tu persuburan ni aka biru asa di padop asa magbaringin nasi dari dinamak soburi jadi maglabe ma aka biru makadopot aka dakai kabe itu buon ma namaritik aka sibolang do si gading dungi pabu si Jakob ma ak anak ni biru jalai do pakot anak aka biru itu namaritik do na birong si yang pinahan ni si Devan dungi pulik ma di bain inganan ni si inganan ni pinahan nai dang besau di bain to pinahan ni si Devan alai molo gumogon biru akan nau boloni di papeako si Jakob mamusi aka dakai tu aka pakso bugani kabi di padop lau magjatan alai mologo biru akan nama pempeng dang di bain jadi di sima akan nama pempengi alai akan boloni di si Jakob do jadi mamora bulung ma si Jakob dohot ma aka biru na dohot na poso na bogu dohot bawa aka utu dohot halode.